Nyob zoo no phooj ywg mos txwv tshua na. Ok, cia siab tias nej sawv daws nyob zoo ib yam kuv na. Ntawm no kuv nyuam qhaib plaub hlis no phooj ywg. Tus no na, tus no plaub hlis os. Tus ntev no xwb na. Tus no tiag tiag qaib kab tias xya phaum. Ok, xya phaum na. Xya phaum nyob na. Nyob zoo cov phooj ywg nyob sab ntuj tom ko. Yog cia siab tias peb sawv daws cov uas nyiam nyiam qaib na sawv daws nyob zoo na. Ok, sawv daws nyob zoo. Me nyuam qaib mas hais tas hais dua yuav tsum niaj hnub ntxuav dej na, yuav tsum niaj hnub tu. Ok, yuav tsum niaj hnub tu, yuav tsum tu yuav tsum ntxuav. Mas me nyuam qaib mas nws plaub hlis no los nws yuav pib ua txiv na. Ok, qaib no ces yuav pib ua txiv os. Twb ntev li no xwb, tus no mos mos na, tus no mos npe npe xwb. Plaub hlis qaib no phooj ywg, tus no plaub hlis qaib os. Nws qaib plaub hlis, nws qaib plaub hlis no xwb tiag phooj ywg. Tus no nyuam qhuav muab pib tu na, nyuam qhuav muab pib tu tau ob nyuag vas thiv no, ces tab tom yuav pib khav os. Pib khav na, tsuab tsuab cov laus na. Tus me nyuam qaib no mas yog ib tug me nyuam qaib, qhov no muaj xais nqob na. Tus me nyuam qaib no muaj xais nqob nyob hauv os. Cov no yog pab qaib Amelikas tus tub, Amelikas tus tub. Cov no ces nws cov xim zoo li uas yawm yij cov nyob rau Amelikas teb na. Tus no ces yog ib tug me nyuam qaib uas loj na, tus no kuv xav tias xya phaum, xya phaum tsib xya phaum kaum nyob na. Tab tom plaub mos mos xwb, mos kiag tseem muab ntxuav dej. Ntxuav dej ces me nyuam qaib mas ntxuav dej me nyuam qaib thiaj li ua déclencher na, nws thiaj li xub na. Cov qaib twg tsis ntxuav dej ces me nyuam qaib tsis khav li os. Ntxuav dej kom cov plaub ntawm no nws hle na. Cov plaub no, plaub no nws hle na. Ces pub pub no rau no na phooj ywg. Ok, pub pub no rau no, pub qhov aub rau no na. Cov me nyuam qaib na lawv nyiam nyiam noj qhov aub na. Thaum pib ces nws tsis nyiam os, tab sis koj muab nws yuam noj ces nws cia li swm na, nws yeej xev nws nyiam noj na. Ok, plaub hlis qaib phooj ywg tus no na, muaj qaib Nyab Laj, qaib Phab Mab, qaib Dob nyob hauv tib si, peb yam qaib. Tab sis qaib Nyab Laj tsawg na, Phab Mab, Nyab Laj mas heev kawg 25 xwb, rau qhov tias nws muab tov kuaim, ces tov Phab Mab, ces tov qaib Nyab Laj, nkaj ntoo nyob hauv. Tus no tsa taw dab dub na, tsa taw zoo kawg thiab, tsa taw zoo loj na tus no. Nyob zoo cov phooj ywg, nco nej sawv daws nyob sab ntuj tom qhov kawg li na, ua dab tsi zoo saib na. Ok, tham pem ntau yam ua si, thaij kuv tus qaib nej saib thiab, ho tham pem peb yam thiab. Tab sis ua ntej zoo siab rau peb cov phooj ywg nyob rau sab California na. Ok, uas sawv daws kub siab, sawv daws sib txhawb, mus hais txog cov cai, nej txoj cai nyob rau Amelikas teb ko na, kuv tseem nyob sab ntuj los kuv yeej txhawb nej os, kom peb sawv daws tau muaj kev lam hlwb, tau yug qaib tua noj ua lwm yam, ua kev cai ua ub ua no. Cia siab tias lawv yuav muab tshem tawm na txoj cai no na. Ok, tam sim no mas raws li kuv mloog xov xwm mas lawv tseem muab ntses xoo npaij xwb os. Mas yog li no mas peb Hmoob yuav tsum sib txhawb na, sib pab kom tau txoj cai no dhau mus, kom txoj cai no ploj mus na. Rau qhov tias kuv saib mas tam sim no mas lawv tseem muab ntses xwb na. Ces yog li lawv tseem coj mus sab laj, sab laj seb tau coob pom zoo li cas na nom tswv no. Txhob txwm cia siab thiab os, tab sis mas txawm li cas los thov Vajtswv Yawm Saub pab nej na. Cov uas tseem coj ua cai los nej kav tsij fiv yeem thiab. Ho peb cov uas coj kev cai tshiab los Yog Vajtswv tu nej siab ces Vajtswv yuav pub rau nej kom nej muaj kev yeej. Qhov no ib txoj kev txhawb zog rau peb cov Hmoob uas nyiam nyiam qaib sawv daws nyob rau lub ntiaj teb no muab tej no lam hlwb. Tej no yog peb txoj kev kaj siab na phooj ywg. Tsis muaj tej no nej yuav ua cas no? Nom tswv nyob nyob xiam hlwb los ua cas cia li tsim tej cai ua dog ua dig, yuav los mus kho Hmoob me Amelikas li ub li no. Rau tias thaum ub mas nyob Amelikas teb mas Amelikas mas nyiam nyiam tso dev sib tog phooj ywg os. Amelikas mas ho nyiam dev rau sib tog, ho peb Hmoob thiab Mev mas ho nyiam rov qab sib ncaws na. Ces tom qab no lawv txwv tsis pub tso dev sib tog lawm. Tiam sis ib tsoom tseem nyiam sib, tseem nyiam tso dev sib tog thiab. Amelikas nyiam nyiam tso dev sib tog na yom, vim tias lawv muaj cov pitbull, cov aub sib tog na, ces lawv nyiam nyiam tso dev sib tog. Tiam sis peb cov qaib mas peb Hmoob mas peb ho nyiam qaib yom, peb nyiam qaib, tej no yog peb kev lam hlwb. Thov kom nej sawv daws muaj kev yeej na phooj ywg na, muaj kev yeej, sawv daws yuav tsum sib pab os. Ib txhia Hmoob mas kuv kuj tsis nkag siab lawv thiab. Kuv mas kuv tseem nyob lub sab ntuj los kuv yeej txhawb nej na kom nej muaj yeej. Ib txhia Hmoob mas nyob kiag sab ntuj tim ko los twb tsis pab nej thiab os, twb tsis txhawb nej. Lawv tseem xav kom txoj cai ntawd los mus khoo nej na yom, los mus khoo nej, vim tias ib txhia mas lawv tsis nyiam li peb nyiam ne. Lawv tsis nyiam ces feem coob mas lawv cov poj niam tsis nyiam thiab os. Ces ib txhia lawv ntxub peb cov niag ua li hais nyiam qaib no na, lawv mas lawv cem peb quav qaib xwb os, tab sis peb tsis quav qaib na. Peb yog neeg zoo. Koj paub tias nyob Thaib teb na lawv txawm muab cov qaib luag tias qaib huab tais na. Yog Thaib muaj cov qaib, cov qaib huab tais uas lawv txawm muab tso thaj zov lawm cov qaib no. Cov qaib no nej paub kuv tsis nco qab lub npe ne. Kuv twb yuav nco tas kuv tseem tsis nco qab lub npe no thiab tiag phooj ywg. Cov qaib no liam nkhaus sub tiag lauj. Cov qaib liam nkhaus sub tiag kuv nco. Mas cov qaib no thaj ntseem zov ho. Cov qaib no cov liam nkhaus no na, mas qaib muaj nqis heev na. Nej cov nej tsis nyiam peb cov uas nyiam nyiam qaib mas nej ntxub peb kawg, ntxub peb kawg. Hais tias niaj hnub plhws qaib, niaj hnub quav qaib. Lo lus tsis yog quav qaib na phooj ywg, lo lus yog nyiam qaib. Koj yuav hais li cas rau peb cov nyiam qaib los tsuas ua cas lawm, peb tsis kheev os. Peb cov nyiam qaib no mas peb tej no yog peb kev kaj siab, kev lam hlwb rau peb cov nyiam qaib. Zoo dua qhov koj niaj hnub mus caum hluas nkauj, tham hluas nkauj ua dau ua dig lub neej pov tag, tseem mus tub sab tub nyiag haus yeeb haus tshuaj. Peb cov no peb tsis haus yeeb haus tshuaj, peb cov tshuaj cov no xwb no phooj ywg, cov no peb cov tshuaj. Peb nyob hauv vaj tsev, peb tua qaib lam hlwb, peb tsis mus quav dej quav cawv, quav tshuaj quav nees, paub paub. Peb yog neeg zoo os. Peb mas peb tseem yog cov neeg siab dawb siab zoo, siab ncaj siab dawb, siab loj. Peb cov neeg yuav qaib no mas peb siab loj. Tsis paub lwm tus tab sis kuv mas kuv siab loj no phooj ywg na. Kuv yog tus neeg uas, tab sis peb yuav tau ceev faj cov neeg siab phem no xwb, siab lim hiam no xwb na. Peb cov siab loj siab dav no mas peb tso siab tau na. Peb cov no mas kuv mas kuv nyiam cov neeg siab loj siab dav siab dawb siab zoo xwb. Tsis hais cov neeg dab tsi yug qaib tsis yug qaib los kuv nyiam cov neeg coj ncaj xwb na. Cov neeg coj lub siab phem coj lub siab lim hiam ces cov neeg tsis yog kuv phooj ywg na. Kuv phooj ywg yog cov neeg uas coj lub siab ncaj siab dawb siab zoo li kuv. Kuv ntxub cov neeg tub sab tshaj plaws nyob lub ntiaj teb. Quav tub sab, quav neeb quav caij quav tshuaj, kuv mas ntxub tshaj plaws na. Tub sab na, tub sab mas kuv ntxub tshaj plaws. Vim tias kuv yog ib tug security na yom, kuv hauj lwm mas kuv txoj hauj lwm yog tub sab na, ntes tub sab na, ces kuv ntxub tub sab kawg phooj ywg. Kuv txoj hauj lwm no kuv ua tau 30 xyoo na, security no kuv rhuav kawg nkaus. Kuv mas ntxub tub sab tshaj plaws. Ntaus tub sab los ntaus, muab tub sab pav tes pav taw pav li kuv na. Pav taw mas luag luag tsis luag luag pav tab sis pav tes mas muab nws npuaj. Kuv mas muaj ntau yam kuv dhau txoj kev tuag thiab os. Vim hais tias thaum lawv ua heev rau kuv ne yom, kuv yog tub ceev xwm ntes tub sab ces lawv ua heev rau kuv ces kuv coj mus tom hoob uas peb hu tias Atas Palace no yom, hoob uas koj coj mus hais no yom. Kuv coj mus txog tas kuv muab nws npuaj kiag xwb. Ntau tus phooj ywg, kuv thov Vajtswv Yawm Saub zam txim na. Kuv yog tus neeg siab dawb siab zoo kawg hos, tab sis mas qhov yus npuaj no mas vim nws hais lus phem yus na yom, cem yus, cem yus ua Suav, cem yus ua Suav. Kuv tias yog koj tsis cem kuv, koj tsis thawb kuv no ces kuv tsis npuaj koj, tab sis mas koj cem kuv ces kuv kawg tau npuaj koj xwb. Thaum kuv npuaj koj ces koj ho, tab sis mas peb mas peb ntse, peb npuaj tas mas peb muab txoj phuam rau nws so na, muab nws npuaj tag yog no ces nws cia li nyoos kuv li xwb. Thov xwb ho, thov kuv kiag ntag ho, tsis hais Fab Kis, tsis hais Khej li os. Ces cov ntawd hu tub ceev xwm tuaj ces muab nws cab lawm xwb. Kuv kuj dim thiab, kuv tsis muaj dab tsi ne kuv. Rau qhov tias luag yog tus xub hais yus ne, hais lus phem rau yus ne. Phooj ywg, tham qaib, tej ntawd yog kev dhau lawm, kav liam tsis ua cas. Tab sis kuv mas kuv ntxub cov neeg tub sab kawg nkaus na. Kuv ua Hmoob los Hmoob mas txhob tub sab nrog Hmoob na. Tseg nej txoj kev tub sab no, kuv hais tas hais dua. Tseg na, kuv mas kuv ntxub kawg nkaus na. Kuv yuav qaib kaj siab tuaj qaib nyuaj. Ua li kuv hais daim clip hnub ib, hnub twg ntes tau ces kuv muab lub cim no rau koj. Lub cim number 666 na, koj paub tus lej 666 mas? Yog koj tsis paub ces koj yuav pom na, yog koj tub sab na. Kuv thauj pais xwb, kuv tsis tuav ib tug npe ib tug nkauj na. Kuv thauj pais tias cov ceev faj peb cov ua tub sab, ok. Peb cov ua tub sab no mas tsis yog peb os, nej cov ua tub sab na. Ok, peb mas peb yog neeg siab dawb siab zoo. Ok, peb tsis ua lim hiam, tsis ua siab phem rau lwm leej tus na. Vim tias muaj lub ntuj na, ntuj nyob ze xwb na, muaj daim av na. Lub ntuj yog txiv na, daim av no yog niam ces yuav tau ua dab tsi ua xav mam ua. Ok, es txhob ua lub siab phem rau lwm leej lwm tus. Tej qaib no xwb, nws yog tej yam tsiaj zoo rau peb, muaj quab kawg tab sis koj xav tau tuaj taij tuaj thov, sawv daws muag rau koj kawg. Ok, phooj ywg, tham pem ntau yam vim tias nco nco nej sawv daws nyob sab ntuj tom qab, ces kuv los kuv nyob kuv sab ntuj thiab. Kuv cia siab tias peb cov phooj ywg nyiam qaib kom sawv daws muaj qab zoo, tau lam hlwb, ok, tau sib, yog txoj kev zoo kawg nkaus rau peb na. Tej no mas nws tsis nyuaj siab li os, tej no na. Tej no mas yog txoj kev zoo siab rau peb sawv daws xwb. Ua dab tsi los saib na phooj ywg, txawm koj yuav nyob sab ntuj twg los ua dab tsi los saib. Ok, txhob mus yuam kev rau tej tshuaj, txhob yuam kev rau txhua yam uas kev phem tsis zoo na. Ok, nco ntsoov tias yus yog yus, yus tau txoj kev twg tsis muaj tus paub mas tab sis mas ua dab tsi zoo saib, es hlub koj tus kheej. Nej ntsia kuv tus qaib, cov me nyuam qaib kuv pub zoo na cov phooj ywg, tos nws hlob zoo na. Nej ntsia tus no ib hlis tom ntej os, thaum nws muaj tsib hlis na, nws muaj tsib hlis ces nws khav heev li na. Nej sau lawm tom qab, tus me nyuam qaib no sau lawm tom qab na. Duab mas ntev tiag tiag zoo nkauj xwb kuv tus qaib na. Tab sis lo lus zoo nkauj mas yus pheej hais tias zoo nkauj no nkaus hais rau poj niam, lo lus tias zoo nraug. Tus me nyuam qaib zoo nraug. Tus no kuv tseem nrhiav lub npe rau nws na. Cia kom nws muaj tsib hlis rau kuv mam sau lub npe rau nws seb kuv yuav muab nws hu li cas. Li ntawd phooj ywg, mov twb tshuaj hlub nej sawv daws tham pem, tham pem lag lwb, tham pem rau kom xob laj laj nyob peb sawv daws nyiam nyiam qaib. Ok, peb cov nyiam nyiam qaib na, tuaj saib los ua tsaug na, ua tsaug koj tuaj saib kuv ib pliag thiab, tuaj pom kuv thiab pom kuv tus qaib no thiab, uas kuv twb zoo siab rau koj na. Ok, ua dab tsi zoo saib no phooj ywg, mov twb tshuaj, peb cov nyiam nyiam qaib, cov tsis nyiam qaib los it's ok. Ok, tab sis txhob tuaj thuam peb cov uas nyiam qaib na, hlub peb thiab txhawb peb thiab. Ok, es li ntawd, txhawb rau cov phooj ywg nyob California na. Ok, ua kom txoj cai ntawd ploj na cov phooj ywg na. Nyob nyob yog yus ho tau tuaj los thiaj tau nej nrog nej yug lawm. Ok, tsis ntawd ces yus tsib tug hnub yog tsis lom zem lawm. Li ntawd na, zoo siab peb sib ntsib dua. Ho twb tshuav cov phooj ywg, kuv tus niam lau qaib 4 hlis. Bye bye, sib ntsib dua. Nyob zoo nej sawv daws na phooj ywg. Bye cov phooj ywg zoo.